Hector, de l'enfantement des jours nouveaux. Poésie pétrie dans le levain des mots, levant dans le silence, délivrant dans l'ivresse son parfum de pain chaud. Poésie emperlée aux écumes fumantes, couvrant ivre et nu aux soies des houles blanches. Poésie des cimes pures et des sommets abrupts, se trouvant dans la sueur des pentes et des cailloux pointus, déferlant en cascade les ruisseaux de l'hiver pour venir mourir là, pantelante, dévêtue. Poésie de l'enfance dans la bouche des mères, penchée sur les berceaux des hommes en devenir, lovée en nid d'amour dès l'heure première, originant le monde pour toujours l'envêtir. Poésie sanglotant dans les sillons de haine, attendant sous les feux que les hommes se souviennent, comme le grain de névé qui en terre demeure, pour que jaillisse la vie et que s'ouvrent les cœurs. Poésie de la paix qui monte des nuits de l'homme, chaque jour que Dieu fait, pour toujours, à jamais, nous ouvrons le grand ciel en même temps que les cœurs, ouvrières de paix, aux grandes œuvres des heures.